Аруаа аиааира аныҳәа даҽакала иазнеиуазар ауеит егьырҭ раасҭа, избанзар иахьагьы ар рымаҭәа зцу рахьтә имаҷҩым 1992 шықәса рзы Қырҭтәылатәи ампыҵахалаҩцәа ирҿагылаз. Есышықәса аиааирагара амш аламҭалазы атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥырго аилатәара аруаа реиԥш иалахәуп аветеранцәагьы. Аиааира ду аруаа ирыдныҳәало Аԥсны Афырхаҵа, атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, 1993 шықәса сентиабр 30 амш азааигәахара имариаз усны ишыҟамыз Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны. Аиааирагаразы аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 2500-ҩык инарыцны агәымшәақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп иҳацхраарц хатә гәаԥхарала арахь иаазгьы. Мираб Кьышьмариа аруаа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы атәылахьчара аминистрра аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара ишазыхиоу. Аԥсны Ахадеи хаҭала иара ихьӡалеи атәылахьчара аминистрра аруаа дрыдныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иазгәеиҭеит аидгылара аныҟала уззымиааиуа апроблема шыҟам. Ҳара ус ҳаҟан 1992 шықәса рзы, иҳәеит Витали Габниа. И мы выстояли и смогли, потому что были едины. Потому что тогда, когда мы были едины, всегда появится лидер, национальный лидер, которым был Владислав Григорьевич Ардзинба, где мы дали отпор агрессору. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистр идҵала зҽалзкааз афицарцәа ачынла ишьҭыхын, иара убасгьы зырратә уалԥшьа анагӡараҟны иҿырԥшыгоу иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Сентиабр 30 рҽны Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгахо аныҳәаҿ иҟалоит ар рпарад. Иара ҳреспублика атәылахьчара аминистрра архәҭақәа реиԥш убасгьы иалахәхоит Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рыруаа. Иахьа имҩаԥган апарад аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Иара аиҿкаашьа иахәаԥшит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи. Аиааира амш аҽны ар рпарад мҩаԥгахоит аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа аҿаԥхьа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.